Сэлам гуапэ фызохыр, Телелъэмыж нэтыным фыкъеблагъэ. Фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Ныщхьэбэ хьэщӏэ лъапӏэ диӏэщ. Ар езыр адыгэ цӏыхубэ тхакӏуэ, макъамэтх, Холливудым и ветеран, кинорежиссер, фильм yönetmeni тыркубзэкӏэ жытӏэу щытым, икӏи сценаритх, саугъэт куэд зыхуагъэфэща тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор зиусхьэн Къандур Мухьэдин Иззэт и къуэ къызогъэблагъэ. Къеблагъэ ди хьэщӏэ лъапӏэр. Упсэу, упсэу, Баязид, ӏейуэ си гуапэщ нобэ мы адыгэ нэтыным сыкъызэребгъэблэгъар. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, зэман хэпхыу укъызэреблэгъар дэри ди гуапэщ. Мухьэдин, хуит дыпщӏым мыбдежым сэ уи щхьэгъусэ Любекӏ къезгъэблэгъэну сыхуейт, тӏэкӏу моуэ иджы упщӏэ зыгуэрхэр естыну икӏи тӏэкӏуи къыздэӏэпыкъуну жысӏэри, хъуну щытым Любэ къедгъэблэгъэнут. Тэмэм, Люби къыдэӏэпыкъунщ тӏэкӏу. Къакӏуэ, Любэ. Къэтӏыс мыдейм. Укъимыкӏуэт, Баязид. Къеуэ. Тӏэкӏу мокӏи мэкӏуат. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Любэ. Дауэ ущыт? Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Тхьэразэ къыфхухъу. Ди гуапэщ. Упсэу, упсэу. Уэ укъытхэмытым хъуӏэм, сытым деи зыгуэрхэр тӏэкӏу дроупщӏурэ доупщӏ дэри. Тхьэм уигъэпсэу. Упсэуащ уэ, Баязид. Аращи, Тхьэразэ къыпхухъу. Пщӏэ зыхуэтщӏ Къандур Мухьэдин, уэ псоми укъацӏыху, ауэ хабзэ зэрытхуэхъуащи, моуэ кӏэщӏу укъызыщалъхуар, сэ сщӏэ уи лэжьыгъэр, кӏэщӏу уи биографием тӏэкӏу и гугъу тхуэпщӏам арат. Нтӏэ, нтӏэ. Сэ Урдыным, Иордан жыхуаӏэм Урдыным сыкъалъхуащ. Мухьэжыр Уэрам жыдоӏэ абы, Мухьэжыр, Мухьэжыр щӏыпӏэр адыгэ нэхъ дэстэкъым Амманым. Псори адыгэ здэсаращ Мухьэжыр жыхуаӏэр. Ну, абым, абым сыпсэуа школыр сыуха нэужь, итӏанэ университетым сыкӏуэн хуей хъури, Америкэм сыкъэкӏуа. Америкэм университет седжэну сыкъэкӏуа Америкэм. Ара къызэрекӏуэкӏар, сыт нэгъуэщӏ жысӏэн? Упсэу, упсэу. Адэкӏэ тӏэкӏу хуэмурэ адрейхэри къэтщӏэнщ Тхьэм жиӏэм, уэршэрым хэту ӏэджэ хъунущ ар Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, уэ езыр, зиусхьэн Мухьэдин, адыгэ дунейм къыхэкӏа лъэпкъ лэжьакӏуэ, хыхьэхэкӏышхуэ зиӏэ, цӏыху щыпкъэ дыдэу адыгэм яӏэ зы мащӏэм уащыщщ уэ. Упсэу, упсэу, Бонанзэ Баязид. фильмым Уэри иужькӏэ сыбогъэукӏытэ, куэду тӏэкӏу ибогъэлей. Хьэуэ, хьэуэ, уей, апхуэдэ къэпсым, сэ жысӏэр мащӏэм. Си адыгэбзэр къызомэщӏэкӏыр амыхъу нэхъыбэ жысӏэфынум. Аращи, Бонанзэ фильмыр зи дигу имыкӏыжу апхуэдэщ, дэ ӏейуэ фӏы дыдэу тлъагъуу, ар уэ зэрыпщӏам щхьэкӏэ нэхъри нэхъ тфӏэфӏу. Абы иужькӏэ гъуазджэ и лъэныкъуэкӏэ, къэпщытакӏуэ и лъэныкъуэкӏэ адыгэ лъэпкъым куэд яхубощӏэ. Утхакӏуэщ, умузыкантщ, спорт и лъэныкъуэкӏэ. Аращи, адэкӏэ къыпыбощэ. Фильм, кино ӏуэхухэм жыджэру уолажьэ. Махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу тхылъ къыдыбогъэкӏ. Музыкэр япэ иту гъуазджэ дунейм уздыхэтхэм фӏыщэу укъалъагъур, нэхъыбэж абы а укъэзылъагъухэр нэхъыбэж ещӏ. Ар апхуэдэу зэрыщытымкӏэ гъуазджэ дунейри адыгэ лъэпкъри хуабжьу къыпхуэарэзыщ уэ. Упсэу. Дыкъызэплъэкӏыжым нобэ щӏыхъей зытрикъута, щӏыхъейм зытрикъута Тыркум и Мараш, Кахраманмараш жывоӏэ фэ вилайетым епха Гёксун районым хиубыдэ Джылахъстэней, Анзорей адыгэ жылагъуэм минитӏрэ пщыкӏутӏ гъэм укъытхуеблэгъауэ щытат, дызэхэтащ, ар зэман зыкъоми дэкӏащ, ауэ Тхьэр арэзы къыпхухъу иджы икӏи зэрыхъукӏэ ди фестивалыр бгъэбжьыфӏащ, бгъэдэхащ. Фестивалым кърихьэлӏа цӏыху мин бжыгъэри апхуэдэу я гуапэу къытхэтащ. Абдеж Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и телевизион, ТВ къедгъэблэгъауэ щытат, дэ уигу къэзгъэкӏыжыну аращ, Нотэ ТВ жери. Абы, абы, нтӏэ, дауикӏ, интервью къыпӏахащ икӏи ӏэджэ екӏуэкӏащ, ар тхьэмахуэм щӏигъукӏэ апхуэдэу дызэхэтат дэи. Абдежым мыпхуэдэу жыбоӏэр уэ. Сэри си щхьэгъусэри адыгэ черкес тхыдэм щэнхабзэр къыдопщытэ, ар дуней псом едгъэцӏыхуну, ди гуащӏэ хэлъу дролажьэ жыбоӏэри. Икӏи абы дэ щыхьэт дытохъуэ. Ди тхыдэмрэ ди щэнхабзэмрэ дуней псом яфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Дэ дыпсэуху ди щэнхабзэ дахэри ди тхыдэ куури ӏэмал имыӏэу дуней псом ядгъэцӏыхун хуейщ, жыбоӏэ. Тхылъ нэхъыбэ дытхын, нэхъыбэ къэтпщытэу, кино, фильм нэхъ мыхьэнэ зиӏэхэр утыку къидгъэхьэу, ахэр дуней псом ядгъэцӏыхун хуейщ. Адыгэ ӏуэхум елэжь щыӏэхэщ, дауикӏ, ауэ фи фӏэщ фщӏы, жыбоӏэ уэ. Сэ схуэдэу Къандур мин елэжьын хуейм мы ӏуэхур апхуэдизымкӏэ куэдщи, жыбоӏэ. Иджы, зиусхьэн Мухьэдин, ар илъэс пщыкӏуз ипэщ мы дызытепсэлъыхьыр. Абы лъандэрэ сытхэм уелэжьа, сыт хуэдэ ӏуэхухэм ухэт? Тӏэкӏу ахэм и гугъу къытхуэпщӏам ди гуапэт. Нтӏэ, тхьэ, Баязид, тхыгъэм сыхэтам куэд сотх, зэпымыу сотх. Сэ зы илъэсым ерагъыу зы тхылъ къыдызогъэкӏыф. Сыт щхьа жыпӏэмэ, мазий, мазигъу гуэрэм хэплъэн ӏуэхуращ зыхьыр. Итӏанэ информацэр псори сиӏэ хъуамэ, мазищ, мазиплӏым сотхыжыф. Конечно, Любэ къыздоӏэпыкъу куэд. Любэращ критик лъэщу сиӏэр. Къикӏуэткъым, игу иримыхьмэ къызжеӏэ занщӏэу. Абыми япэм сигъэбампӏэт, пэжыр жысӏэнси. Кӏуэ, яужь зэманым къызгурыӏуа критик пэж къыбгъэдэтмэ, унафэр дахэ мэхъу. Аращ къызэрекӏуэкӏар. Сытхащ, музыкэми, макъамэми сыпылъащ, иджыри сыпылъщ. Макъамэ тхыныр тӏэкӏу нэхъ гугъущ, абым зэман куэд ехь. Баязит, мыбым зы кӏэпӏейкӏэ къыхэздзэнут сэри. Япэ дыдэ Мы Мухьэдин тхэн щыщӏидзауэ щытам щыгъуэ и гъащӏэр мыхуэдэу зэрызэрихъуэкӏар. Дохутыр тхыдэмкӏэ хъуат, и лэжьыгъэри экономикэ, бизнесым епхауэ къекӏуэкӏыну къыщӏэкӏынт. Ауэ мы роман цӏыкӏур мыр гъэщӏэгъуэну къэзгъуэтыжащ. Мыр минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тӏу гъэм япэ дыдэ къыдэкӏа роман а илъэсми французыбзэкӏэ, френч жыдоӏэ адыгэбзэкӏэ зрадзэкӏауэ The Skyjack Affair жыхуиӏэр мо нэхъ гъунэгъуу къэсхьмэ нэхъ флъагъун тхылъ еджэхэм. Мыр ӏейуэ согуфӏэ, мыр Амазон жыхуаӏэм къэзгъуэтыжри къызыщӏэскъуэжа. Мухьэдин, мис мы цӏыкӏум и гъащӏэ гъуэгур псори нэгъуэщӏ гуэру ириӏуэнтӏэкӏри зытригъува. Мыращ мыр Холливудым зыхьар. Иджы мис мыдей щӏэдзауэ тӏэкӏу тегъэпсэлъыхь ар уи Нтӏэ, нтӏэ. Мухьэдин. Мыр гъэщӏэгъуэнщ пэж дыдэу. Тхылъ Нью-Йорк сылажьэу сыщыӏащ. Абым рекламэ фирмэшхуэ Джей Уолтер Томпсон жаӏэри абым сылажьэу щыӏащ. Абым и рекламэ кино здащӏым. Абдейм щӏэддза си фильм, кино лэжьыгъэр. Абдейм зызгъэщащ. Иджы абым сыщыӏэу мы роман цӏыкӏур стха. Роман, ну, роман сытхыну сыхуеджатэкъым, пэж дыдэр жысӏэнси. Ауэ сигу къэкӏати зыгуэрэ сеплъын жысӏэри сытха. Нтӏэ, дэ рекламэ фирмэшхуэм тхылъ тедзапӏэ куэд яцӏыху инхэр. Псоми хуэзгъэкӏуа си гугъэу къащтэну. Зыгуэрым къищтаӏым, ядаӏым си тхылъыр. Зы фирмэ закъуэ цӏыкӏунитӏу къызэпсэлъа. Мыр къыдэдгъэкӏыну ди унафэщ, жаӏэри. Кӏуэ, ущымыгугъ ахъшэри бохъши ущымыгугъ, жаӏащ. Мыр тӏэкӏу мащӏэу зэманым тхылъыр, ну, Америкэм тхылъ къыдагъэкӏмэ, 3000 къыдагъэкӏт, 1000 къыдагъэкӏт. Сэ схудагъэкӏар 2000 къудейрати, тэмам жысӏэри сыгуфӏэу къысхудагъэкӏа тхылъыр. Зэман тӏэкӏу докӏри, лэжьапӏэм телефон къысхуокӏуэ. Къэпсалъэр хэт? Голливудым щыщ агент гуэрэ къызопсалъэ. Сэ къызогупщ, уэ уи утхакӏуэр уэра, Мухьэдин уэра, сэращ. Нтӏэ уи агентым и телефон номерыр къызэт, сепсэлъэну сыхуейщ, жеӏэр. Уей, агенти симыӏэ, щхьэузи симыӏэ, жысӏащ сэ, мыр япэ дыдэ стха тхылъщ. Ау, ара, жеӏэри, трепӏэж телефоныр. Сщыгъупщэжа, тхьэмахуэ дэкӏа, тхьэмахуитӏ дэкӏа, зэман тӏэкӏу докӏри, иджыри зэ къопсэлъэж. Нтӏэ, Мухьэдин, жи, дэ ди унафэт тхуейт мы роман цӏыкӏум, мы роман цӏыкӏур кино тщӏыну яужь дитщ, ди гугъэщ кино тщӏыфынуи. Укъэкӏуэфын Голливудым ӏэ щӏэбдзэну договор, контрактым. Ахьей, сыкъэкӏуэн жысӏа, билетыр къысхуэвгъакӏуэ. Нтӏэ, пэж дыдэу билет, TWA билет къысхуагъакӏуэри, сыкӏуащ Голливудым, япэ дыдэ сыкӏуам. Ну, абым гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэн слъэгъуа, гъэщӏэгъуэн. Ну, пщӏыхьэпӏэ хуэдэт, пэж дыдэу жысӏэнщи, пщӏыхьэпӏэт. Сытми, ахъшэфӏ къызата абым щхьа. Занщӏэу рекламэ фирмэм Нью-Йорк сщыгъупщэжри хуэзгъэкӏуащ схэкӏыжу, лэжьыгъэм схэкӏыжу. Иджы Голливудым сыдэсынущ, иджы сэ возможность сиӏэщ зыгуэрэ сытхыну, зыгуэрэ кино сщӏыну, фильм сщӏыну апхуэдэ. Апхуэдэу и гъуэгур зэӏукӏа хъуа сытми, мис ара Голливудым. Апхуэдэу сыкӏуащ, апхуэдэу сыкӏуащ. Конечно, абым итӏанэ хуэмурэ гильд жыхуаӏэхэм сыхыхьа. Зэгуэт. Зэгуэт. Кино Writers Guild, Directors Guild апхуэдэхэм сыхыхьэн хуей хъуа. Абым къыздэӏэпыкъуа куэд зэманым ӏейуэ цӏэрыӏуэу режиссер, директор инышхуэт Джон Хьюстон жаӏэри. Джон Хьюстон зэрысцӏыхуар Нью-Йоркым тхьэмахуэ къэс, тхьэмахуэ махуэм, субботэ махуэм шым тесу дыкӏуэт паркым. Паркым дыкӏуэти, Централ Парк жаӏэт абым щхьа. Централ Паркым шууэ къэткӏухьти, абым сыӏущӏэри хуэмурэ дызэрыцӏыхуа. Абым къызжиӏат, Голливудым укъакӏуэмэ зэгуэрым мис си телефоныр къэпсалъи дыздэшхэн, дызэӏущӏэн, дызэӏущӏэн жиӏэри. Нтӏэ сынэсауэ иджы абым иджы сокӏуэ иджы а гильд жыхуаӏэхэм схыхьэну. Ухэмытмэ, уи сценарий еплъынукъым, уи application еплъынукъым, зыгуэрым дагъэхьэнукъым даже. Зэхуэщӏауэ щытщ. Сыӏухьэфакъым. Нтӏэ сепсэлъа, Джон Хьюстон сепсэлъа. Нтӏэ, мыращ сыкъэкӏуащ, кӏуэ гугъу сохь. Дауэ ӏуэхум зэрысхыхьэфынур жысӏэри сеупщӏати, дыхьэшха. Уэрей, пэжым жыпӏар гугъущ, жиӏа, кӏуэ, деплъынӏэ. Сэ ныбжьэгъу сиӏэси къыбдэӏэпыкъункӏи хэлъщ, жиӏэри, иджы SAG жаӏэри Screen Actors Guild, SAG. САГ-м и тхьэмадэтэр а зэманым Рональд Рейган, я президенту хъуарат яужьым. Рональд Рейган дей сиша. Си тхылъри иӏыгъыу, мис тхылъ итхар жиӏэу. Рональд Рейган и ӏэ къикӏакъым. Пэж дыдэу епсэлъа, уэлей и ӏэ къимыкӏа. Хуэщат. Абым зэрыхуэщар тау. Гъэщӏэгъуэну къагъэуват абыхэм я структурэр. Джэдымрэ джэдыкӏэмрэ. Сыт хуэдэра къэкӏуар япэ жаӏэу. Иджы Голливудым кино пщӏын щхьа кино Кино тезыххэм я зэхэтым ухэтын хуей. Ухэтын хуей. Абы ухэтын Абым щхьа хэтын щхьа кино кино пщӏыр. тепхауэ щытын хуей. Кино тепхауэ Уиӏэу, щытын хуей. тепхауэ. Тепхауэ. Гъэщӏэгъуэну структурэ ягъэуват. Боцӏыху жыхуэсӏар сэ. Сытми, ӏэмалыншэу Джон Хьюстон накӏуэ, накӏуэ, зэман богъэкӏуэд. Сэ Мексикэм сокӏуэ кино тесхыну. Киноушхуэ, инышхуэ тесхыну. Эва Гарднер, Ричард Бертон, хэту, мыра, мора. Night of the Iguana жаӏэри кино гъэщӏэгъуэнышхуэт ар. Сынэкӏуа Мексикэм сыкӏуэри мазитӏрэ ныкъуэрэ сытхъэжу сыщыӏа абым. Арат школ дыдэу сиӏар кино техыным. Езы Джон Хьюстон къызжиӏащ, Джон, уэ рекламэ тепхар зы минут, минутрэ ныкъуэрэ. Иджы мыбым сыхьэтрэ ныкъуэрэ, сыхьэтитӏ кино зэрытепхын щытыр къыбгурыӏуэн хуейщ, зыбгъэщэн хуейщ, жиӏэри драмэр, драмэ ӏуэхур сигъэцӏыхуащ, ӏейуэ сигъэса абдейм. Аращ къызэрекӏуэкӏар си Голливуд опытхэр. Хьэжыну сыхуейщ иджы, плъагъурэ, уэ абы нэсыху унэсыфащ, абы ухетыху, абы абы иужькӏэ уздэщыӏахэр, абы тепха псомикӏ адыгэр дебгъэцӏыхурэ кӏуащ абы. Уэ къыджепӏауэ щытащ зэ цӏэрыӏуэшхуэ сӏейуэ актер Антони Куин. Абы Антони уригъусэу Куин, адыгэр да. зи имыцӏыхуу къыщӏэкӏри, мыхуэдэу къызжиӏащ жыпӏэри, ар зэ къыджиӏэу щытка Антони Куин фыщызэрыцӏыхуам, уэ узэрыадыгэр имыщӏэжу къыщӏэкӏа. Зэ жыпӏэжам фӏы хъунут, ар мо ди дэӏуэгъухэми Нтӏэ. зыхебгъэхам. Уэлей, ар, ар Антони Куин, ну сэ Антони Куин и агентыр Нью-Йорк, Лос-Анджелес щыӏэу Антони Куин и агентыр къызэпсэлъа. Уи цӏэр хэтхащ, гильдым къыдата. Мыпхуэдэу Антони Куин зы тхылъ цӏыкӏу гуэр къищэхуаси, и The Rights of the къищэхуаси, ар кино ищӏыну яужь итси, тхуэптхыфыну синопсис жаӏэ абым щхьа, сценария синопсис, ну, 30 напэ зыгуэрэ, 40 напэ зыгуэрэ синопсису тхуэптхмэ, ахъши уэттынщ, дызгурыӏуэнщ, жаӏэри къызэпсэлъат, ахьей сытхын жысӏэри, пэж дыдэу зы тхьэмахуэм хуэстхри, седжа тхылъыр, седжэри, сигу ирихьа тхылъ, тхыдэ дахэ цӏыкӏути, хуэстхри хуэзгъэкӏуа. Иджы хуэзгъэкӏуар сыт, сыпоплъэ, зыгуэрэ къысхуагъэкӏуэну, зыгуэрэ псалъэ хъуа или мыхъуа, мазэ хъуа, мазитӏ гуэрэ дэкӏауэ итӏанэ къызопсалъэ агент дыдэр. Тхьэ, Антони Куин игу ирихьам тхар жи. Кӏуэ езыр, езым гупсысэ гуэрхэр иӏэси, къыпӏущӏэну хуейщ, укъэкӏуэфынумэ. Ахьей сыкъэкӏуэн жысӏа. Нью-Йорк тынш сыкъэкӏуэфынущ жысӏати, хьэуэ жиӏат Нью-Йоркраӏым. Антони Куин Марокком щыӏэщ, жиӏа Марокком. Марокком кино абы зэманым 71-рат, уэлей апхуэдэ зыгуэрэт. Мис The Message жиӏэу бегъымбарым и тхыдэрат ищӏыр а зэманым. Ар трихт. Нтӏэ, билетыр къысхуагъакӏуэри, пэж дыдэу Марокком слъэта. Марокком слъатэри. Антони Куин етӏуанэ махуэм слъэгъуа, езым и гостиницэм унэ къысхуаубыдау, хъыджэбз и секретарыр къакӏуэри, Антони Куин пщэдджыжь шхын дэфщӏыну къеблагъэ жиӏэри, сыкӏуэри, дызбгъэдэса тӏэкӏу дыуэршэра. Итӏанэ сыкъригъэблэгъа сыкӏуэну кино зытрах щӏыпӏэм. Къумрат, къумым. Сыдэкӏуа. Арып режиссерри, Сирием щыщ арып режиссерт ари. Абыми сыӏущӏа. Хуэмурэ дызэпсалъэурэ къызэупщӏа езым. Уэ уамериканкъым, жиӏащ, уэ дэнэ уи лъабжьэр дэнэ здэщыӏэр, жиӏати, сэ сыадыгэ жысӏа, Circassian жысӏа. Ар сыт, жиӏэри игъэщӏэгъуа. Ну, Россием щыӏэщ Кавказ, Кавказ бгыхэращ си си унагъуэ къыздикӏащ, си лъабжьэр здэщыӏэр жысӏати, а, нтӏэ урыс, жиӏа. Хъун, жысӏа, урысми, урыс. Нтӏэ, апхуэдэу урыс хуэдэу къилъытурэ къекӏуэкӏа ӏуэхур. Иджы Антони Куин гъэщӏэгъуэныр махуэ гуэрым сэ сыдэкӏыжыну махуитӏ махуищ гуэрэ щыӏэт къэнэжати, утӏэмыкӏыж гыщэ сэ ресторант гъэщӏэгъуэным усшэну жиӏа. Урыс ресторант гъэщӏэгъуэным. Ау, урыс ресторант щыӏэ мыбым жысӏэри сыгъэщӏэгъуа сэ. Марокком слъэгъуатэкъым. Маракеш жыхуэсӏэр къалэ, городыр. Хьэуэ, жиӏа, накӏуэ. Сэри арып, арып актер зытӏущ къэсцӏыхуа Ливаным щыщ арып актерхэри къригъэблагъэри дыздэкӏуа псори иджы самолет цӏыкӏу дису докӏуэ Казабланкэ. Казабланкэ докӏуэ. Казабланкэм долъатэри Распутин и цӏэу шхапӏэ гъэщӏэгъуэн щыӏэт абым, Распутин. Может быть, иджыри щыӏэщ. Абым дыщӏохьэ, конечно, езы актерышхуэм звезда, ар дауэ зэрыжыпӏэнур звезда, цӏэрыӏуэшхуэт. Ресторантым зейр щӏэпхъауэ къакӏуэри, къригъэблагъэу, ирипаеу дешэ иджы. Щӏыхьэну аддэ ӏэнэ, ӏэнэ игъэхьэзырауэ щыӏэщ. Нтӏэ, мыст Антони Куин щӏалэжьым жриӏэр сыт? Уи къэралым щыщ къыпхуэсшащ зыгуэрэ, жиӏэри сэ, сэ иджы щыбагъэмкӏэ сыщытти, сыкъегъэлъагъу. Мо щӏалэжьыр къызоплъри, уадыгэ уэ, жи. Уэлэхьи, сыадыгэм. ӏэплӏэшхуэ къеӏэта даже, апхуэдизу гуфӏа. Ауэ адыгэбзэ куэд щӏауэ сыпсэлъаӏым, мыр, мыр сыту гъэщӏэгъуэн, мыр сыту гъэщӏэгъуэн. Иджы сэ сэращ звезда хъуар, сэрат важнэ хъуари. Хуэсакъ жысӏа мыр тхьэмадэр мораси мыбым кӏэлъыплъ тӏэкӏу. Армырам уэри ди ӏуэхур зэӏыхьэну. Хъун, хъун жиӏэри, Антони Куин игъэтӏысри, сытми дахэу дагъэшха итӏанэ сэ махуищкӏэ Маракеш Казабланкэм сыкъэзгъэна. Султан и цӏэтэр Султан, Батыр Султан сепсэлъэну. Тхьэмахуищым Махуищым? Махуищым и хъыбар, и тхыдэр псори къызжиӏа. Гъэщӏэгъуэн и тхыдэр. Гъэщӏэгъуэн дыдэ. Иджы а тхыдэр псори тхылъу, конечно, тхылъу къыдэкӏащ. Налшыкми урысыбзэкӏэ къыщыдэкӏащ ар. Налшыкми къыдэкӏынущ, къыдэкӏащ си гугъэмкӏэ. Къыдэмыкӏами Августым гъуэгу тетщ, гъуэгу къыдэкӏын тетщ, нтӏэ. хуейщ, нобэ пщэдей къыдэкӏыну. Тыркубзэкӏи Алыхьым жиӏэм къыдэкӏынущ. Ар, ар, ар дыдэр кино тщӏыну унафэ диӏэщ сэрэ Алыхьым Любэрэ. жиӏэмэ. Рас, Урысым тщӏыну ди Нтӏэ. нап, ди, ди Ди ӏуэхущ, гум, ди гум ди илъщ гум илъщ. Алыхьым жиӏэмэ. Сценариер зэдгъэпэщащ, урысыбзэкӏи зэтхъуэкӏащ. Хьэзырщ псори, Алыхьым жиӏэм. Даже спонсорхэри диӏэщ. Ар, ар илъэс къакӏуэм Алыхьым жиӏэм. Машаллахь, машаллахь. Нтӏэ, нтӏэ. Ар Алыхьым жиӏэмэ, абым Нтӏэ, иужь дитщ, нтӏэ. нтӏэ. Аращ Тхьэм къуигъэхъулӏэ, ӏейуэ ди телефон и гуапэщ. Машаллахь. Зиусхьэн Мухьэдин, цӏыхубэхэм уэ Кавказым и тхыдэ романхэм и тхакӏуэ гъуэзэджэщ жэуэ укъацӏыху. Абы теухуауэ и биографием щыщ моуэ мыпхуэдэу тӏэкӏу кӏэщӏу сыкъеджэнущ сэ. Мухьэдин и лэжьыгъэр къыщекӏуэкӏащ бизнес ӏуэхухэмрэ гъуазджэмрэ щыздыхыхьэ лъапсэм, илъэс плӏыщӏ нэсыхункӏэ. Къандурым роману щэныкъуэ итхащ. Ахэр къэрал куэдым къыщыдэкӏащ, Америкэм, Урысейм, Тыркум, хьэрып къэралхэм, Ӏурдынри яхэту. Минитӏрэ и гъэм Къандурым къыхуагъэфэщащ цӏыхубэм и тхакӏуэ медалыр. Дынохъуэхъу абы теухуауэ. Мыдкӏэ Тыркум КАФФЕД зи фӏэщыгъэцӏэ, Кавказ Хасэхэм я Федерасионым и социал медиа платформым къыщатащ Çöl Arslanı Çerkes Eşref Bey жеӏэри зи фӏэщыгъэцӏэм. Сыдихьэхри, ди нэхъыжь, сэри сыкъеджащ абы, гъуэзэджэщ. Сыт жаӏэрэ, щэм и лъабжьэ ухъу жаӏэрэ тхылъым щхьэкӏэ, апхуэдэу Тхьэм ищӏ, ди цӏыхухэр абы дихьэхыу къеджэну сэ согугъэр. Уи тхылъхэм тӏэкӏу и гугъу къытхуэпщӏам арат. Мыр дауэ тхэныр къызэрыщӏэбдзар? Роман стхыт жыпӏэу гъуэгу утехьа, дауэ зэрыхъуар? Уей, Баязид, ар тхакӏуэ сыхъуну унафэ сщӏаӏым сэ. Пэж дыдэу зэрыжысӏам хуэдэу мо тхылъ цӏыкӏур щыстхым, абым занщӏэу яужь сихьаӏым тхын, тхэн ӏуэхум, тхэн ӏуэхум. Кино ӏуэхум сыхэта, сэ сыгурыӏуэгъуэ бизнесым сыхыхьэжа. Зэман докӏри, бгъущхьэрат си гугъэмкӏэ. Бгъущхьэм? Бгъущхьэм Уи адэ си адэ, ну, сэ зыгуэрхэр сытхыу щӏэддзат. Къызэупщӏа си адэ, сыт яужь уитыр? Жиӏати, мыпхуэдэу фиксэ жыдоӏэ, fiction. Къызогупсыс, къэгупсысауэ. Къэгупсысауэ зыгуэрхэр сытх, сотх жысӏати, эй, абым зэман томыгъэкӏуэду ди адыгэ тхыдэм щыщ зыгуэрэ птхамэ нэхъыфӏтэӏэ жиӏэри, ну, унафэ хуэдэу къысхуищӏам, тхьэ, унафэ хуэдэу. Нтӏэ, иджы сэ япэ дыдэ си докторскэ, доктор лэжьыгъэр адыгэ урыс зауэм техуауэ стхат, муридизм, муридизм жыхуаӏэр. Муридие, Шейхъ Щамил и зауэр. Абым техуауэ лъэщу сыхэплъауэ сытхат. Гъэщӏэгъуэнуи къыдэкӏа, ар тхылъу къыдэкӏа, Америкэм къыдагъэкӏа. Нтӏэ, ар къащту иджы адыгэ, адыгэ тхыдэ сыхэплъу ар сытхыжын жысӏэри, сытӏысри Кавказ, Кавказ тхылъыр щыӏэ? Нтӏэ, мис ар Кавказ мыращ. тхылъыр. Къэзгъуэтахэр къызыхуэсхьэса. Мыр инглыбзэкӏэ. Мыращ Кавказ тхылъыр. Мыр Тӏэкӏу трилогие жыхуаӏэращ, тхылъищ здэщыгъуу. Нтӏэ, Тыркум абым къыкӏэлъыкӏуэу Тыркуми шест, шест, хы. Шестилогия. Шестилогие жыхуаӏэ тхылъ хыуэ къыдэкӏащ абым Тыркум. Гъэщӏэгъуэну зэрапхъуа мыр Ди къалъыхъуэ. инагъэ плъагъурэ? Мыр мыдрей Кавказ трилогиеми иджыри тхылъищ къыкӏэлъокӏуэ. Тхылъих мэхъур мыр адыгэ тхыдэм теухуауэ. зыр зым и ужь иту зыкӏэлъокӏуэ, ауэ мыдейм дэ инглыбзэкӏэ къэдгъэлъэгъуар а томищра, мыри урысыбзэкӏэ къэзгъуэтыжри къывэзгъэлъэгъунщ жысӏэри. Мыр къыдэкӏащ адыгэбзэкӏи, том зырызуи къыдэкӏа. Мы Кавказращ Мухьэдин нэхъыбэу мы романымкӏэ къацӏыхуащ Хэкум. Итӏанэ дауэ бгъущӏ гъэхэм ар дэ ди зэманыгъуэ зэманращ дыщызэӏущӏауэ щыта зэманхэращи, сэ сощӏэж Мухьэдин унэм къэкӏуэжам сагъэукӏыта таксим ахъшэ къысӏахын ядакъым Къандур Мухьэдиныр уэра, мы Кавказыр зытхар уэра. А зэманым Налшыкым такси къезыхуэкӏхэм такси езыхэр таксиист, такси зехуу щытуратэкъым, гузехуу щытуратэкъым, ауэ лэжьыгъэ зыфӏэкӏуэда сыт хуэдэ цӏыхури ахуэдэу я унагъуэ япӏыжыфын щхьэ, ауэдэу сэярэ зэрахуэу сыту ауэдэу лажьэхэти. Мухьэдин и тхылъыр Ялыхь къысхуэгъэгъу, зэрыжысӏэрауэ, Къурӏэным пащӏу мис ауэдэу я машинэхэм илъу цӏыхухэр еджэу а зэманым егъэлеяуэ а Кавказым, Кавказ трилогием Мухьэдин лъэщу къригъэцӏыхуа адыгэ хэку. Икӏи аращ къызэрикӏуар абы иужькӏэ. Нтӏэ, а зэманым Сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, а президенту тетами паспорт, урыс паспортхэри сытхэри пщӏэ къыхуащӏу кърата. Мыдэкӏэ итӏанэ илъэс блыщӏрэ тхурэ щрикъум, абы щыгъуэм президент тетми, абы щыгъуэми мис мы шестилогием кърикӏуащ мыбым цӏыхубэм я тхакӏуэ къыщӏыфӏаща цӏэри. Аращ абы щыгъуэм махуитӏ, махуищкӏэ ягъэлъапӏэу Къэбэрдейм зэхэтышхуэ дуней псом дэнэкӏи хьэщӏэ къикӏыу адыгэ дэнэкӏэ щыӏэри кърагъэблагъэу ауэдэу ягъэлъэпӏауэ щыта блыщӏрэ тхурэ щрикъум икӏи дауи къыбгуроӏуэ Баязит ар къилэжьу щытщ а зэманым сэ бгъущӏ гъэхэм усакӏуэ тхакӏуэ гъуэгу нэхъ зэӏухауэ техьахэм сыщыщу къалъытэри, дэ япэ дыдэ мис а цӏыхум и щхьэр зэӏухауэ тхыдэм еплъу адыгэ дунейр Урысей хэкум исым де къыщетӏыкӏауэ щымыту, дуней псом щыӏэ адыгэр дэ ди хэкум зэрыщыщыр, дэ ди лъэпкъым зэрыщыщыр къыдэзыгъэщӏар, къыдгурызыгъэӏуар, а гъуэгур тхузэӏузыхар Мухьэдинщ, къапщтэмэ. Аращ япэ дыдэ абым ауэдэу и щхьэ тетхыхьари, абым Алыхьыр арэзы къахухъу, ар къызыгурыӏуэу а цӏэ лъапӏэр къыхуэзыгъэфэщар. Ар къапщтэмэ, а цӏыхубэ тхакӏуэр, народный писатель жыхуиӏэр, ар адыгэм дежкӏэ Нобелевская премия жыхуэтӏэра Нобель. Нобелым иратыр дэ, абы нэхъ лъапӏэ дэ ди дежкӏэ ар Нобелщ. Уи хэкум уилъытэныр, уи хэкум пщӏар бгъэлъэпӏэныр, ар ӏейуэ Мухьэдин сыт щыгъуи. Мыбым щэныкъуэм нэ нэхъыбэ саугъэт дуней псом къыщихьащ Баязит, нэхъ инхэм щыщу, цӏыкӏуфэкӏухэм дытепсэлъыхьынкъыми. Абыхэм мащӏэрэщ Мухьэдин зэрытепсэлъыхьыр, нэхъыбэрэ жиӏэр а хэкум къыхуигъэфэща цӏыхубэ тхакӏуэ медалыращ. Дэнэ кърагъэблагъэми, сэ а медаль закъуэращ пыслъхьэр. Ар пелъхьэри дэни макӏуэ. Къэбэрдейм къызата медалращ. Арсен Къаныкъуэ. Абы щыгъуэм Къаныкъуэ Арсен президенту тетт, Алыхьым фӏыгъуэр къыхуищӏэ. Ар лъэщу кӏэлъыплът а литературэми, щэнгъуазэм. Ар, мис ара, ар лъэщ. Абы ипэкӏи Кӏуэкӏуэ Валерэ тетари абыкӏэ губзыгъэт. Лъэпкъым культурэ, щэнхабзэ жыхуэтӏэр Думыӏыгъыу щытмэ, ар къэрал ӏуэхуу къыумыгъэувмэ, щӏалэгъуалэм щапхъэ зытрахын, зытегушхуэн щыӏэнукъым. Ар Къаныкъуэм быдэу къыгурыӏуэу, Къаныкъуэ Арсен апхуэдэу щӏэныгъэ зиӏэ, зыхузэфӏэкӏ, зыхузэфӏэкӏ жиӏэм къизгъэкӏыр тхэнымкӏэ, сурэт щӏынымкӏэ, кино щӏынымкӏэ зыхузэфӏэкӏхэм дэӏэпыкъуу, игъэкӏуатэу, гъуазджэ псалъэм къызэщӏеубыдэри, мис ауэдэ президент лъэщ диӏауэ щытащ, иджы сенатору, Урысейм и сенатору Къэбэрдей-Балъкъэрым бгъэдэкӏыу Мэзкуу щыӏэщ. Сытми аращ, ар хъер, ар къыфӏащащи, ар ӏейуэ лъапӏэщ. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, гурыӏуэгъуэщ. Адыгэм мыпхуэдэу жеӏэ, щытхъур зымыӏуэтэжыр фыгъуэнэдщ, жери. Иджы, Мухьэдин, сэ сощӏэ, къызгуроӏуэ икӏи езбы и ӏуэхухэм тепсэлъыхьыжу фӏэфӏкъым ар зыщытхъуж хуэдэу къыщыхъуну, жери езыр тыркубзэкӏэ мютевази жи, апхуэдэу гущабэу, гумащӏэу зэрыщытым щхьэкӏэ, ауэ ар дэ жытӏэн хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм лъэпкъым хуэлажьэ цӏыхур, лъэпкъым мис мыпхуэдэу къыщхьэщыж цӏыхур Ар утыку къиплъхьа нэужь, нэгъуэщӏхэми ар щапхъэ яхуохъур, апхуэдэу лъэпкъым хуэлажьэу. Мес Къэбэрдейм а лъэхъэнэм и президенту тетар зиусхьэн Къанокъуэ Арсен. Дэри дыщогъуазэр хуабжьу езым законкӏэ, хабзэкӏэ официальнэу и президент къалэным къинэмыщӏауэ, и лъэпкъыр фӏыуэ илъагъуу, адыгэр фӏыуэ илъагъуу, дэ ди культурэр, ди щэнхабзэр ипэкӏэ зыгъэкӏуэтэнум хэти цӏыху ӏэджэм Тыркумкӏэ апхуэдэу къадэӏэпыкъуу зэрыщытар, зэрылэжьар дыщогъуазэ, иджыри хузэфӏэкӏыр зэрищӏэмкӏэ шэч къэтхьэм, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ. Мухьэдин, сэ мыткӏэ тӏэкӏу къэзгъэзэжынурэ мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт. Цӏыху нэхъыбэм иджы уэ псалъэм папщӏэ дыдей Тыркумикӏ моткӏэ Къэбэрдеймикӏ, мис а Ӱрдын щытепха Черкес жыхуиӏэ кинор. Нтӏэ, абы адыгэр я хэкур зэрабгынэжамрэ моткӏэ мо Осман империем щихьам щыгъуэ, ар Иорданиерауэ, Ӱрдынрауэ ирехъу, Тыркурауэ ирехъу, абы къэӏэпхъуахэр мо икъухьа адыгэм я щхьэ кърикӏуар куэдкӏэ зыщхьэщыкӏкъым. Хэтыр тӏэкӏу нэхъ ӏеижми, хэт тӏэкӏу нэхъ мыстми, сытми уэ ухэхэс уохъур. Абдежым Жысӏэну сызыхуейр абы роль нэхъыщхьэу зыгъэзащӏэу Тимур жыхуэпӏэр, нобэ Къэбэрдейм министр езыр щэнхабзэмкӏэ Къумахуэ Мухьэдинӏэ. Мыдэ абдежым доплъри, мо хьэрып лъэпкъымрэ зыхэхуахэмрэ адыгэмрэ я кум проблемэ ӏэджэ къыщокӏуэкӏ, дауикӏ, а кином. Сыт имыщӏэу щытми, ар адыгэ хабзэкӏэ, езбы и губзыгъэ гупсысэ жанымкӏэ проблемэхэр псори зэфӏех. Абы къигъэлъагъуэӏэ адыгэм и щытыкӏэр, адыгэм гупсысэ дахэ зэриӏэр, къэмыгубжьу, хуэмурэ проблемэр екӏуу зэрызэфӏихым, дэ ди щэнхабзэри псори абы къегъэлъагъуэ, дуней псоми ярегъэлъагъур. Абыкӏэ зи шэч сиӏэм. Сэ итӏанэ жысӏэну сызыхуейр а киномкӏэ уэ узыхуейр къохъулӏа? Узыхуейм хуэдиз цӏыхухэм ялъэӏэсу, зыхахыу, абыкӏэ жыпӏэну узыхуеяр къохъулӏауэ жыпӏэ хъуну? Сыт жыпӏэн абы теухуауэ? Нтӏэ, Бейзэд, япэ дыдэ уигу къэзгъэкӏыжын хуейщ адыгэбзэр кино Кином адыгэбзэ псалъэу япэ дыдэ кино зыщӏар сэращ. А кино хыщӏрэ блы къэралым къагъэлъэгъуа а кинор, адыгэбзэкӏэ псалъэу. Ну, ар Сэ сропае пэж дыдэу. Дэ ди бзэр гъэщӏэгъуэнщ. Мыстым Адыгейм зы усакӏуэ гуэрым жиӏауэ седжат, уадыгэну гугъущ жиӏэу. Уэлэхьи мыгугъу, уадыгэну гуфӏэгъуэм. Ну, ди лъэпкъ гугъу ехьа лъэпкъщ, кӏуэ, гугъу емыхьа лъэпкъ щыӏэ. Урипаеу уадыгэну абым нэхъ дахэ щыӏэкъым. Ди бзэращи, ӏейуэ бзэ гъэщӏэгъуэнщ. Дэ ди лъэпкъ жьы дыдэщ, лъэпкъ жьы дыдэхэм дыкъытекӏа. Псалъэм щхьа, мис Майкъуапэ къыдахащтам къегъэлъагъу. Минитху ипэкӏэ, минитху ипэкӏэ Адыгэм, ну, къэралу щытаӏым, къэрал щыӏэтэкъым. Кӏуэ, цивилизацэ щыӏащ, культурэ щыӏащ, зэӏущӏэт, зэчэнджэщт. Ар Европэм иджыри бгы къуагъхэм дэст иджыри, Европэм. А зэманым дэ культурэ дыщиӏа зэманым. Нтӏэ абым ар тау зэрыщыгъупщэжынур, ар тау уи быным, уи быным и быныжьхэм псоми ебгъэцӏыхун хуей ар. Апхуэдэ таурыхъ, апхуэдэ тхыдэ диӏау. Черкесым теухуауэ зы псалъэ закъуэ къыдэслъхьэну сыхуейт. Дэлъхьэ, яху, дэлъхьэ. Мы адыгэ кинор Мухьэдин игу къэкӏыу мы сценарийр щӏитхар, а уэ жыпӏа дыдэра, мис мыхуэдизу эмоциональнэу зытепсэлъыхь, ауэдизу и псэм уэду илъагъу и гъащӏэр зытриухуа адыгэ хабзэмрэ адыгэ лъэпкъымрэ, адыгэ щэнхабзэмрэ адыгэпсэмрэ къигъэлъэгъуэн щхьэкӏэ сценарийр итхри, а сценарийм кинор щытрихым и зэхуэдитӏыр адыгэ артист жыдоӏэ, актер жаӏэ инглыбзэкӏэ, дэ адыгэхэм артист жыдоӏэ урыс псалъэм тетхауэ. Иджы Къэбэрдей-Балъкъэрым иришри, ахэр псори Ордыным нишэри, абыхэм командэ лэжьэну ахэри яхэту зы гуп Нишэщ. Ордынми ахэр псори, мис сэ си дэлъху Бэлагъы Роберт ниша псори зэрыщыту. Ар сыт щӏищӏар апхуэдэу актер вгъуэттэӏэ абы жыпӏэмэ, ар щӏищӏар адыгэбзэкӏэ игъэпсэлъэн щхьэкӏэ, етӏуанэрауэ, адыгэ мо тхыдэ къекӏуэкӏар Зымыщӏэ нобэ зыри адыгэм къытхэткъыми-щэ, абыхэм нэхъ зэхащӏыкӏынщ, сызыхащӏыкӏынщ, нэхъ пэжу къэгъэлъэгъуа хъунщ, мыр ущырежиссёрым де ауэдэ къыбогъэувыр. Тхыдэ къэбгъэув уи тхыдэр-щэ пэжу къэӏуэтамэ, уэ уи фӏэщ хъууэ щытмэ, а къеплъхэми я фӏэщ мэхъур. Ар, ар етӏуанэу, ещанэу, мыбым нэхъыщхьэу къыжыӏэн хуейр а адыгэ тхыдэм псори пэжу hundred percent зэрыжыпӏэм хуэдэу 100%-у къызытумыгъэувэфынкӏэри хъунущ, ауэ нэхъыщхьэ ресурсу къигъэсэбэпар псалъэм папщӏэ мафӏэгу музейм ягъэувыжар къыӏихыу зригъэпэщыжу адыгэхэр А мафӏэгумкӏэ зрикӏуа гъуэгу дыдэм зэрыригъэкӏуа къудейм щхьэкӏэ мыбым Монаком кином нэхъыщхьэ дыдэу саугъэту щыӏэу хъуар къратащ Баязет. Абым кинорежиссерым и саугъэтыр, продюсерым и саугъэтыр, сценарийм и саугъэт нэхъыщхьэр Къыхуамыгъэфэща ар Монако къудейм сытопсэлъыхьри, Тыркуми вгъэлъэпӏа, къэвгъэлъэгъуа, Ордынми аращ, Хэкуми къагъэлъэгъуащ, Налшыкым а кино пщӏэ зыхуащӏу къагъэлъагъуэхэм. Ауэ Мухьэдин нобэ адыгэ кино япэ дыдэ адыгэбзэкӏэ псалъэу мы Черкесыращ дунейм къытехьар щыжиӏэм де, иныкъуэхэм хьэуэ, дауэ, мес, модэ, мес, мыхуэдэ кинори, мыхуэдэ кинори, Лакомый по-чегемски жыхуиӏэри щыӏэщ, нэгъуэщӏ щыӏэщ жаӏэ, ауэ ахэр телевизионым щхьэ ящӏам дем зэхэвмыгъэзэрыхь, къыдэдаӏуэхэми къагурыӏуэну сыхуейщ. Адыгэ кино жыӏэу картэм, мапым адыгэ кинорежиссеру япэ дыдэ Голливудым кӏуауэ, япэ дыдэ зи адыгэ кино Канн фестивалым, Венецэ, Монако къагъэлъэгъуауэ Адыгэ, адыгэлӏ, адыгэ, адыгэпсэкӏэ зэхэзыгъэувауэ мыхьэр псори утыку къизылъхьар псори Къандур Мухьэдинщ. Сэ емыкӏу къысхуэвмыщӏ и щхьэгъусэщ жыфӏэу, иджысту сэ мыбым критик хуэдэу сытепсэлъыхьура, сэри си ӏэщӏагъэр уэ фӏы дыдэу къыбгуроӏуэри, емыкӏу къысхуумыщӏ, Баязет, ауэ и пэжыпӏэр Утыку къислъхьэмэ нэхъ сфӏэфӏу сэри мыбы сыбгъэдэту и лэжьыгъэхэр слъагъу къокӏуэкӏри, ара мыр зэрыщытыр, Баязет? Нтӏэ. Ну, Кумахъэм, Кумахъэ Мухьэдин. Фӏыӏейщ, фӏыӏей, фӏыӏей. Мухьэдин теухуауи? Мухьэдин теухуауэ и цӏэр къыжыпӏати, сэ ар Кумах, ну, Мухьэдин зыцӏыху куэд щыӏэтэкъым а зэманым. Актеру, пэж дыдэу актерыфт, актер, ну, актерыфыр сыт, сыгъэджэгуэфащ дэгъуэу, дахэу сыгъэджэгуэфа. Роль естар, роль нэхъыщхьэ дыдэр, нэхъыщхьэ дыдэр ептащ, епта нэхъыщхьэ дыдэр. Ролыр естри, ӏейуэ, ну, цӏэрыӏуэ хъуа, министр хъуащ нобэ. Ар апхуэдэ апхуэдэ хъуари щыӏэщ, мис Зеленский хъуащ. Президент хъуаи щыӏэщ кином ягъэджэгуати. Ну, и цӏэхэр къитӏуэнкъым, и цӏэр. Аращ, сытми Политикэм дыхыхьэнкъым. Политикэм дыхыхьэнкъым, ауэ мыр гушыӏэр гушыӏэ, ауэ пэжыр жыпӏэну щытмэ, Баязит, мы кином, сыт хуэдэ киноми нобэ и къарур икъу сыкъуакӏэ лъэщщ. Ар къызыгурыӏуэ куэд нобэ политикхэм куэд къыхыхьащ иджыпсту. Ар къызыгурыӏуэ. Псалъэм папщӏэ, дэ ди кино тщӏыхэм щыщ зы Кавказ бгыхэм я Яубыда. Яубыда е псалъэ щыӏэщ абы щхьэ Prisoner жыӏэу. Нтӏэ, английскэ кинозвезда цӏэрыӏуэ Джули Кокс жыӏэу Урысейми актер цӏэрыӏуэ ари Андрей Чернышов жыӏэу хэту, мис а кинор щищӏым абы щыгъуэм абы щыгъуэми сыт щыгъуи инвестор ухуейщ кино пщӏын щхьэкӏэ. Инвестор уиӏэн хуей. Абы щыгъуэми, мис, Къандур Мухьэдиныр Къаныкъуэ Арсеным бгъэдыхьэри, мыхуэдэ кино тщӏынущ, адыгэ герой, адыгэ щӏалэр скрипачу, адыгэм Хабзэ, щын, нтӏэ, щэнхабзэр, адыгэ хабзэр къигъэлъагъуэу, абым губзыгъагъэ, губзыгъагъэшхуэ иӏэу, икӏи адыгэ лъэпкъыр лъэпкъ губзыгъэ лъэпкъ дахэщи, ар къэдгъэлъэгъуэну дыхуейщи, Арсен къытхэплъхьэну кином щыжиӏэм, Арсеным сценарийм куэди еплъаӏым, а Мухьэдин ищӏ лэжьыгъэхэр зы цӏыху къызыгурыӏуэ цӏыхути, къыхилъхьэри, Я ӏэ зэрубыдри, кинор мис ауэду тщӏа, абыми къэрал къимыкӏухьа щыӏэкъым, абыми фестиваль куэдым саугъэтышхуэхэр къыщихьа. Абым сыт и мыхьэнэр? Абым ахъшэ къриблэжьураӏым, Баязит. Абым и мыхьэнэр зиӏысыр адыгэ лъэпкъым щэнхабзэ иӏэу, адыгэ лъэпкъыр лъапсэ иӏэу, лъабжьэ иӏэу, кууэ, акъыл иӏэу адыгэ лъэпкъ жыӏэу дунейм къытрегъэхьэ. Нобэ зыгуэрым иджы тхылъ къищтэу емыджэнкӏэри хъуну, арщхьэкӏэ кином кӏуэнурэ еплъынущ. Дыгъуасэ мо къуажэ щӏыбагъым зы бомбэ къыщагъэуамэ, Ар ньюзым къимытынкӏэри хъуну, нобэ къызэрекӏуэкӏыр дунейм ара. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псори зыгуэрым и унафэкӏэ къокӏуэкӏ, пэжрэ? Ауэ кино тепхамэ, тхыдэр а кином къыщыбгъэлъэгъуар умыщӏэху мис а фестиваль, кинофестивалым зыщӏыпӏэ дей къыщыӏуэтэжа хъунурэ, хуэмыхъуу итӏанэ журналистхэми а хъыбарыр къытрагъэхьэну. Ара Къандур Мухьэдин и кинохэм лӏыгъэу лъэщу напэу кинохэм напэу хилъхьар зэрыхузэфӏэкӏкӏэ и романхэм, и кинохэм а адыгэ ӏуэхур къыхигъэщу адыгэ образыр зэрызэтригъэувара. Ирикъуащ, къыщытхъуащ Хьэуэ, сыпщытхъум, сэ уэракъым, кинохэра сызытепсэлъыхьар. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм уигъэузыншэ. Пэж дыдэщ иджы икӏи нетӏэ къыжыпӏахэм Тимур и деж щӏэдзауэ Тимур жыдоӏэ, уи цӏэджэгъур Мухьэдин, Фырэ Руслан мыгъуэри хэтаӏэ, адрейхэри псори аращи. Мыбдежым дыщытепсэлъыхькӏэ хъуну щытым кином щыщ, мис а Черкесым щыщ моуэ зы пычыгъуэ тӏэкӏу къэдгъэлъэгъуам си гуапэт. هذول دخيلين علينا وعلى عيشتنا، ما يجوز نخليهم. السرسك لازم يسكن جنب مي. هذه في عائلة سرسك، تعالوا يا عيال. ما لا أنا ما أقدر أنقل وبدي أتجوزه. لا يما ليه؟ جنيتي يا بنت؟ أنا الشيخ مرزوق شيخ الهدف، أقدر أوقفه بعد. Аращ ар псори дигу къегъэкӏыж, адыгэр мохуэдиз илъэс лъандэрэ икъухьауэ зэрыхъуам я щхьэ кърикӏуахэр Тхьэр арэзы къыпхухъу, ар лъэпкъым тыгъэ зэрахуэпщӏамкӏэ, абы куэд и уасэщ. Адэкӏэ къыпысщэну сыхуейт сэ, дыкъоджэ иджырикӏ Къандурым и макъамэ тхылъхэри дунейм къытехьащ, и концертхэри дуней псом къыщатащ, Америкэри, Урысейри, Британиери хэту. Къандур Мухьэдин спортым хэтщ, тхакӏуэщ, фильм продюсерщ. А псом къинэмыщӏауэ музыкант ди нэхъыжьыр. Музыкантщ. Япэ и альбомыр къыдигъэкӏащ 1701 гъэм, Черкес dansları. Адыгэ къэфэкӏэхэр зыфӏищар Калифорние университетым щӏэсу щеджэм щыгъуэ. И щӏалэгъуэм кеман, скрипкэ еуэу щыта Къандурыр классик музыкэми дехьэхыр. Зиусхьэн Къандур Мухьэдин, сыноупщӏыну сыхуейт, иджырей зэманым музыкэмрэ уэрэ сыт зэӏэпыфхрэ, уелэжьрэ, уеуэрэ, сэ сщӏэрэ музыкэм теухуауэ сыт ар пщӏэрэ? Уэрей, Баязид, музыкэм, музыкэр, макъамэ тхыныр щызгъэтыӏым. Сотх, яужь дыдэм иджы пианинэ, пианом и сонатэ стхащ, ӏыхьищу. Ар Алыхьым жиӏэм Налшык дыкӏуэмэ, абым къедгъэуэну унафэ диӏэщ. Ар концерту къэхъунущ зы щӏыпӏэ гуэрым. Яужь дыдэ аращ стхар. ӏейуэ, ну, щызгъэтынукъым, сыт щыгъуи сотх. Кӏуэ, макъамэ тхыгъэр, музыкэ тхыгъэр тӏэкӏу Усэм хуэдэщ, къыпхуокӏуэ, Алыхьым къыпхуегъакӏуэ ар. Ар утӏысу мис унафэ сщӏащи сытхынущ жыпӏэу апхуэдэу хъуӏым, къыпхуэкӏуэн хуейщ. Сэ зы гъэщӏэгъуэн тхыдэ цӏыкӏу къыбжесӏэнщ. Мо илъэсри уэрей сщыгъупщэжам парк Бгъущӏ гъэхэращ ари. Бгъущӏ гъэхэра. Псори къыщежьа Ну, бгъущӏ паркым, модэ Лондоным и Хайд Хайд парк. паркым щыӏэу Пушкин ягъэлъапӏэу или Пушкин техуауэ зыгуэрэ къекӏуэкӏти, абым дыкӏуат сэрэ Любэрэ. Ну, абым дыкъыдэкӏыжри, дызекӏуэрэ, паркым дызекӏуэ пэтрэ, сэ гармоникэ жаӏэри гармоникэ цӏыкӏу сиӏэ, сыт щыгъуи сиӏа. Ар къыдэсхри, нтӏэ, сеуэу щӏэддза. Любэ игъэщӏэгъуа ӏейуэ, япэ дыдэ зэхихт. Еуэ соуэ, еуэ соуэ. Ну, сеуэр сыт иджы сэ къэзгупсыс зыгуэрхэр соуэ. Классикэ хуэдэу зыгуэрхэр соуэри, ӏейуэ егъэщӏагъуэ Любэ. Унэм дыкӏуэжащи, Мухьэдин мыр ӏэмал имыӏэу птхын хуей, жи. Мыр птхын хуей. Тхын ӏуэху, макъамэ тхын абсолютно сигу къэкӏатэкъым а зэманым. Ну, сыхигъэзыхьри, сытӏысри, ари седжауэ зыгуэрэт, университетым седжат, композишн жыхуаӏэр. Хуэмурэ сытхыу щӏэздзэри, макъамэ гуэрхэр стха, скрипкэм, скрипкэм, скрипкэр сыт, кэманым къеуэу, концерт скрипкэр ара къызытекӏар а макъамэ цӏыкӏу сеуам. Абдейм щӏидзэри сыкъэувыӏакъым иджы къэс сотх, зэпымыу сотх. Кӏуэ зэрыжысӏаси, макъамэ тхыныр, музыкэ тхыныр, ауэ унафэ пщӏыу утӏысу птхыфынукъым. Ар усэм хуэдэу къыпхуэкӏуэн хуей, Алыхьым къыпхуигъэкӏуэн хуей. Ара зэрыщытыр. Фӏы ӏейщ, фӏы ӏей, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Пщӏэ зыхуэтщӏ Къандур Мухьэдин, уэ уи къэухьыр инщ, куэдым ущогъуазэ. Сыноупщӏыну сыхуейт сэ мыбдежым хэчыхьауэ зы упщӏэщ мыр, ауэ адыгэр дыкӏуэдыжрэ? Тхьэ дымыкӏуэдыж. Алыхьым жиӏэм, ну, адыгэ зыхъумэр, хабзэр зыхъумэр, адыгэ зыхъумэр бзэращ, Баязид. Адыгэбзэр диӏэмэ, адыгэбзэр щыдмыгъэтыжу ди бынхэм едгъащӏэмэ, игъащӏэм дыкӏуэдыжынукъым. Игъащӏэм дыкӏуэдыжынукъым. Ди бзэр тфӏэкӏуэдмэ, дыадыгэжкъым. Адыгэра хабзэр зыхъумэр, культурэр зыхъумэр. Пэжу? Пэжщ, адыгэм мис мы псалъэм папщӏэ нобэ адыгэм щэнхабзэм ущыхуэлажьэм дей зэманхэр гугъу хъуащи-щэ. Унафэщӏхэр, тхьэмадэхэр, мылъку зыбгъэдэлъ цӏыхухэр къыббгъэдыхьэрэ инвестировать ящӏу кинор ягъэкӏуатэмэ, усэ тхылъхэр къыпхудагъэкӏмэ, романхэр зэрадзэкӏмэ, адыгэбзэкӏэ къыдагъэкӏмэ, абы щыгъуэм бзэр хъума хъунущ, ди щӏалэгъуалэр тегушхуэнущ, дэ дылъэпкъщ, дэ ди бзэмкӏэ дыпсэлъэн хуейщ, ди бзэр, ди щэнхабзэр зэдгъэщӏэн хуейщ жаӏэнущи, аращ. Армырамэ, дэ дыщымыӏэжмэ, бзэр зезыхьэр, зыӏурылъ цӏыхухэр щымыӏэжу щытмэ, итӏанэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, адыгэр адыгэу щытащ жаӏэу щытыну нэхърэ. Модэ Мухьэдин зы хъыбар гуэр жеӏэ Суданым зэгуэрым зы адыгэ гуэрхэр фӏыцӏэ дыдэу, абыхэм дыадыгэщ жари къыӏущӏауэ щытауэ-щэ. Адыгэбзи ямыщӏэу, нтӏэ сыт, сыт фыз-, адыгэбзэу сыт, фыадыгэу сыт къыщӏыфщыхъур, жиӏати, ди дадэжьхэр Хэкум, Кавказым къикӏауэ щытащ зэгуэрым, къыжраӏащ. Ди унэм адыгэ къамэ фӏэдзащ. Дызэрыадыгэр абы къегъэлъагъуэ. Ахэр символщ. Уи лъабжьэр зэгуэрым адыгэу дыщытащ жыпӏэу дыкъэмынэжу-щэ, дэ ди лъэпкъыр адэкӏэ кӏуэтэн щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу президентхэм, министр культурэхэм, щэнхабзэ, министр of education, мис абыхэм, итӏанэ сенаторхэм, нэгъуэщӏхэм, мис ахэр къэрал ӏуэхуу мыр абыхэм къамыгъэуву щытмэ, итӏанэ адэ-анэхэм къагурыӏуэн хуей я сабийм бзэр къыӏахмэ, гуэныхь дыдэ къызэрахьыр. Мыр Алыхьым къыдита бзэщ. Пэж дыдэу ара, унагъуэращ, унагъуэм дейращ бзэр зэтхъумэфынур. Сэ Алыхьым жэнэт рахьмэт ирит, си анэ абсолютно идэтэкъым. ӏэнэм дытӏысамэ, адыгэбзэ нэхъ дыпсэлъэну идэтэкъым. Сыт хуэдэ щысми, адыгэбзэкӏэ нэхъ дыпсалъэтэкъым. Хьэщӏэ диӏэми, къигъапэтэкъым, къыгурымыӏуэми къигъапэтэкъым, адыгэбзэкӏэ нэхъ фымыпсалъэ жиӏэт. Хьэщӏэм къыгурыӏуэнущ, дэ ди культурэр дохъумэ. Мухьэдин, сындэуэнущ мыбдежым. Бзэ дапщэкӏэ упсэлъэфрэ? Зэпымыу зы бзэ закъуэрэ сопсалъэ зэпымыу. Ну, бзибл гуэр ара, бзибл гуэрэ сощӏэ. Зэгуэрхэр тэмэм дыдэу сощӏэ, адрейхэр мащӏэу къызгуроӏуэ. Нэмыцэ сощӏэ, нэмыцэм седжащи, нтӏэ. Машаллахь, машаллахь. Мыбдежым Упсэу. Фӏыӏейм ар. Мыбдежым сэ зы упщӏэ сиӏэщи, зиусхьэн Мухьэдин, сыномыупщӏым иджыпсту мыдэ ди телевизион еплъхэмикӏ яфӏэфӏ мыхъуну. Черкес Этхем теухуауэ фильм пщӏыну, кино пщӏыну зэхэтхат дэ, хуабжьуи цӏыхухэр дригуфӏауэ, псом хуэмыдэу Тыркум щыӏэ цӏыхухэр. Абы и щхьэ сыт кърикӏуа? Иджыри а проектыр щыӏэ хьэмэрэ зыгуэр щхьэусыгъуэ хуэкӏэрэ вгъэтӏылъыжа ар? Абы и гугъу къытхуэпщӏам арат. Абым и тхыдэр гукъеуэм, пэж дыдэу жысӏэнщи, ар Баязид гъэщӏэгъуэну зэдгъэпэщат, псори дгъэхьэзырат. Ахъшэ хэслъхьэнури тырку инвестор инышхуэ гуэрэ къытхыхьэну унафэ тщӏауэ згъэхьэзырат псори. Актеру джэгунури Аслантуг, Мехмет Аслантуг. Нтӏэ, тырку актер гъэщӏэгъуэнхэри хэт, адыгэри, адыгэ тырку актерхэри хэт, хэту. Гъэщӏэгъуэну дгъэхьэзырауэ. Псори локацэри студиеми дыкӏуауэ, студиеми дыгурыӏуауэ, ну, тхьэмахуэ нэхъ къэмынэжауэ щӏэддзэну инвесторыр хэкӏыжа. Абсолютно кӏуэдыжа. Къызгурыӏуаӏым, къыдгурыӏуаӏым къэхъуар. Пэж дыдэу къыдгурыӏуаӏым. Абсолютно зигъэкӏуэдыжа. Иджы абым зэран къытхуэхъуар къысцӏыхуӏым сэ. Пэж дыдэу сцӏыхуӏым. Си гугъэкъым къэралыр зэран къытхуэхъуауэ, яхумейуэ сщӏыну. Сыт щхьа жыпӏэмэ, Эдхэм геройуэ къагъэувыжащ официально. Ну, иджыри нобэ дынэса, иджыри хьэзыр сэ лэжьыгъэр, хьэзырщ. Тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищ дэкӏмэ, хьэзырмэ, тщӏыфынущ ар. Ахъшэ хэслъхьэн къэдгъуэтмэ. Мис мы уи программэм къедаӏуэ зыгуэрхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъууэ дэ хэтлъхьэнущ, тщӏынущ жаӏэу къыдбгъэдыхьэмэ, псори хьэзырщ мыр Баязет. Мухьэмэди хьэзыр, Мухьэмэд Аслъэнтӏыкӏуи хьэзырым иджыпсту. Хьэзыр, дыхьэзыр, кастингри псори тщӏауэ щытауэ, сценарийри псори хьэзырщ. Ди къару илъыхукӏэ тфӏэфӏт дэри ар тетхыну ӏэмал имыӏэу. Тхьэм къыдигъэхъулӏэ, уей, ар нтӏэ Этхьем теухуауэ еплъыкӏэ гуэрхэри щыӏэу, тӏэкӏуи зыпыщӏэныкъуакъуэ апхуэдэури къокӏуэкӏ, ауэ мис ахэр псори наӏуэ къищӏыжыну мыбы хъуам сэбэптэм сэри сызэреплъымкӏэ. Нтӏэ, гъащӏэм ущрикӏуэкӏэ, мыхуэдэу лэжьыгъэшхуэхэр щыпщӏэкӏэ, зыгуэрхэми уӏуоуэр, дауикӏ. Сэ зэхэсхащ уэ иджыри кино, фильм тепхыну Ürдün, Иорданием бгъэхьэзырауэ, ари мис ахуэдэу и кӏэм нэбгъэсрэ пэт. Зыгуэрхэр къыдэуэ, зыгуэрхэр къэхъури, ахуэдэу а кинор къэбгъэнэжауэ. Абы тӏэкӏуи зэраныгъэ къыхуэхъуар дэ ди лъэпкъэгъу хуэдэурэ сэ зэхэсхащ, абы и псалъэмакъым дыхыхьэнкъым, ауэ уэ ар томыхакӏэ уи ӏуэхур къэувыӏа, Мухьэдин? Абы теухуауэ сыт къыджепӏэнт? Тхьэ къэмыувыӏэну, игъащӏэм къэмыувыӏэну. Пэжыр дэ ди ди жагъуэ зэрыхъунщи, пэжыр жытӏэнщ. Фыгъуэм деукӏ, фыгъуэм. Фыгъуэращ зэран къэхъуар. Иорданым Кино къэзыгъэувыӏар Адиера, Адие Иорданхьэра, уи фӏэщ гъэхъу. Арам зэран къысхуэхъуар. Хьэрыпыр зэран къысхуэмыхъуа. Кино гъэщӏэгъуэнт ар. Ну, деплъынӏэ. Дэ дыкъикӏуэтэнукъым, тщӏынущ, кино тщӏынущ. Унафэ диӏэщ иджы илъэс къакӏуэм дощӏ, Урысым, Урысейм Алыхьым докӏуэ. жиӏэм. Ар зэрыщытыр, Баязет, ар сэрауэ щытамэ, си гур инфаркт хъунти, дохутырым сашэнт, ауэ ди насыпщи, Мухьэдин а Холливудым кърита Къару. къару, и щӏэныгъэ, абы щыгъуэ мис Мексикэм кино щытриха. Францым щытриха, мыдэ Великобританием къакӏуэри щытриха, Урысейм кӏуэри абы щытриха, Тыркум накӏуэри триха. Дэнэ щӏыпӏэ здытримыхар? Апхуэдэу зэӏухауэ щытщ, итӏанэ езым къыбжиӏакъым бзэ дауэдиз ищӏэми, францыбзэри, нэмыцэбзэри, испаныбзэри, инглыбзэра зэрытхэр, хьэрыпыбзэри, адыгэбзэри, урысыбзэри, псори ахэр фӏы дыдэу ищӏэхэра, нэхъ мащӏэу Нэгъуэщӏ бзэхэми хещӏыкӏ, Джапаным куэдрэ щылэжьа, Чайнэм кӏуа, модэкӏэ Дальний Восток жыхуэпӏэ Малайзие, Филиппин жыпӏэми, мыдэкӏэ Ближний Восток жыхуэтӏэми, мыбым и лъэ зытемыува Египетри псори хэту зыри къэнакъыми, зы щӏыпӏэ дей зыгуэр къыщыувыӏэмэ, ар абым ӏейуэ философ гъуэгукӏэ уеплъын хуей, философу, философскэу уеплъын хуей. Абы щыгъуэм мыр иджыри хьэзырӏыми, мобдей щӏын хуей. Зэман зи гъэкӏуэдэм, роману щэныкъуэ нобэ къыздэсым къыдэзыгъэкӏыфа лӏым ауэдиз бзэкӏэ зрадзэкӏауэ, апхуэдиз саугъэт къратауэ щытыр зы щӏыпӏэ дей зыгуэр игу къеуэрэ къыщызэтеувыӏэу щытатэмэ. Кӏуэ ди насыпщи, зыми къигъэувыӏэкъым, дунейр инщ, зы щӏыпӏэ щымыхъум, зы щӏыпӏэ щытрехри, Алыхьым жиӏэм деплъынӏэ етӏанэгъэ къэхъум. Алыхьым жиӏэм. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм къывигъэхъулӏэ, къыдигъэхъулӏэ жытӏэнс. Фӏы гуэрщ псорикӏ, лъэпкъым и дежкӏэ щхьэпэс а жыхуэпӏэхэр псорикӏ. Сэ, зиусхьэн Мухьэдин, сигу къэкӏакӏэщӏэ сыноупщӏынущ. Зэрысщӏэмкӏэ, уэ укъыщалъхуа махуэри къэблэгъащ. Сэ куэдрэ Къэбэрдейм сыщоӏэ, сокӏуэж, сэ сщӏэрэ илъэс щэщӏым нэблэгъауи. Хабзэ дахэ яӏэщ, мис мыпхуэдэу хэӏэтыкӏауэ лъэпкъым хуэлажьэ, уэ пхуэдэу цӏыхушхуэ ахэм къыщалъхуа махуэ и махуэщӏыр жаӏэри зэхуэсышхуэ иращӏэкӏыу, зэхуэсу сэ сщӏэрэ ар ягъэлъапӏэу щытщ. Апхуэдэхэм сэри зэри тӏэуи сыхуэзащ. Апхуэдэ зыгуэр, дауикӏ, Къэбэрдейм къыщекӏуэкӏыну къыщӏэкӏынщ, апхуэдэу догугъэри, сэри абы сынхэтасэрэт, срихьэлӏасэрэт жызоӏэри, апхуэдэу си гум илъщ, пэжыр жысӏэнси, ауэ сэ иджыпсту къыщыщӏэдзауэ сынохъуэхъуну сыхуейщ тӏэкӏу пасэми гукъыдэж, узыншагъэ, гуфӏэгъуэ ущымыщӏэу, Тхьэм куэдрэ куэдрэ уигъэпсэу, лъэпкъым куэдрэ нэхъыбэрэ ухуэлэжьэну Тхьэм гъащӏэ кӏыхь къуит, Мухьэдин. Упсэу, упсэу, Байзид. Алыхьыр Мыбдежым пщӏэ зыхуэтщӏ ди нэтын еплъхэм ягу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэ лъапӏэр иджыри зэ ягу къэзгъэкӏыжынущ. Адыгэ тхыдэтх, тхакӏуэ, адыгэ тхакӏуэ жыхуэтӏэм хуэдэу макъамэтх, Холливудым и ветеран, кинорежиссер, продюсер икӏи сценаритх, саугъэт куэд зыхуагъэфэща тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор зиусхьэн Къандур Мухьэдин Изэт и къуэ. Тхьэразэ къыпхухъу, гугъу зебгъэхьащ ныщхьэбэ икӏи зэман хэпхри, фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏ. Любэ сытым дей нэхъыбэри сопсалъэ, нэхъыбэри лъэпкъым мис апхуэдэу щхьэпэ куэд ӏей хувощӏри, лъэпкъым я цӏэкӏэ жытӏынс. Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу, Тхьэм фи бынхэр, фи унагъуэм фащыгуфӏыкӏыу гъащӏэ узыншэ Тхьэм къывит. Мыдрейуэ ди нэтын еплъхэми яжетӏынс, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ. Аращи, дяпэкӏэ къэкӏуэну ди нэтынхэм я дежым дыщызэхуэзэнс, узыншэ фыхъу, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ.